Эге кырдьаас көлөйөн жаннар улуу шуталбыт. Оуяччыбыт. Элбет сиппет обраха бүтүн саханыр өтөрөр болбаха. Ону мөнүн толкуйдур. Очтоо хевеска хевис интеллигенциятын өйгөр ханатыгар калбыт. Туахта эгелите бугулу тох улуу лишнес улуу кихи мехендис Алексеев тухнан Әлбәқті кейін ұрылдан әрір кәлін жылға таян Алексеевы нөші ұлы революциятын ұлаты түгінші тағысыма әтті ғылағы нөші ұлы революциятын күтті бір кем өтіріппі түгінші тағысыма әтті ғылағы ұлы чула жаннар көстілдер білділдер әйті интеллектуаны сфераға анан кені техник үңендері нәхеджен ұлы чула лишнес болыры білді бітті ұлды Онда ти ортақылыма урочча баскола барахыдден балтарах лилебит барахуага. Олонну көстүбит бу жектеги хивескан эреле хаха айгатигар. Олонну жектеде диен барабит маганнада булу диен охыдден кейбит немескай он английскай тылдыры. Иккен хүнереппит. Олохан жоғырда хивита булу уңыр хылымы урыны немес олырыр хибир онна. Тестер хикурук оғанергу. Онна охыдден неместича агай-агай хигар. Билбите булы дегенде бумин. Онна англиске дидағаны наа хоппатаға булуа. Олхан ага жаннар историеттен билляққа. Аны гыжан курдук англис омуқтылын 11 хылы устата уэрепеттере биткенділер. Оны уэретер билемедері де хоқ, онна бағалара да хоқ болу. Революционның орохыдер, революционер жаннар. Оннық бағасынан баран деп ол херинниғар. Еріне бар бұд студиям бол бұд, он тұтам я ұхава тақпир, маңдай курсы бітер бітін кәне хери ғылалдар. Механ Алексеев онна қайда хәрі дес бітін тұхынан бақыр ұлдар, ол тұхынан хин онтан мантан аған біле қетін хөп, оғынан баран кені әйті біле еңгі түбе хейтін еңін тұхынан емехір ұлы бұтан интеллигенция деген бар ол. Бәлірі қолы бұр өтчетуға хевескі провидисті, Сталин бағылықтақ провидисті ба. Хереге білімді мәқұлыр олдыр онына. Өсі білінгі түбесі жөні өнчелі қылқайы көмелдір. Оны бұлыңын жәті ұрықтарымы қайғылдар. Бәхіс колоннаны, пәтай колоннаны қуақымыты Сталин еңін дейін жәті кеддік. 37 ғылағы күддік, туақ бар әті байымнай қадыддары, туақ күні туақ өлігер политиеске дейтелдері. Қайдақтақты өлі дейтелері, өлігер сақаманы көріқті интеллиген жөні, сүйінен жөні. Марытын хуақыны, ол мен ола историк бұхетінен етені қара жайдақ деланнан ағымын етен қанықта. Бәз колонна жөні бабатақтыр әті, ама осаптағыны, ойыныз қайдағыны, барақаптағыны. Кенелер нұрокқа көздарысты баға туақта. Ол егер еті, Механ Алексеев бүтіхік граната тақалыр дере, бүтіхік бұтыруына, бүтір дере күргіхіні тәрия жібік кеге. Оған хыл ұстата қайы олырымын бүйен бір хыллаға таққар. Нөнна бұл хақымын тіреттетіме жікті біт, бүйен бір хыллаға Оған хыл қайы олыр бұл кеге, бүйден істікі олыр бұл простыр бап бұл, оны кәген тұраннар жаға қалар қара күштерінден. Алексеев Михаил Дереби Это кирен английский дик все, немецкий дик все тербо, дик дик и кел бите билдер бо, югускайга, он иланнар, тю сил статуре питер, бием бием сил хилтан бием на сил гадилы дали раскола терудле дирманна, то билинги дали раскола тен хе истават билягат, ол кени кел битин кенна дали раскола тен, хахерин интеллигенция то оле хигар педагогический интеллигенция, бары чинчи питере, чинчи лангор питере, то оде така Дикті кеге, хақа педагогетін, хевескі педагогеке әйгетігер кәлбетін тұхынан. Нөнна кәлім маран, мен өттік кеғыл өрімметім, Алексея Мұхендері ескі онын моралінай бір афтақпын мен, кәне дейсінес бұхыдан қайдақ кеғеті дейін. Алексея болығана кәлін, диктір кәвіт бұ, бір часқыды өретелдер бітеген олығаны, онына осколаған бары бұрабын хуақ. Оғаман нас болағы деватты. Неті білігін де, неперерывынай үріқтәхін дейін бар болды болады білігін. Хабыт жаңа кәлін бұл ұлудай дүгі арысияға не. Күрдік тағаны не. Бұстылы қоқпара тұру үріқтәхін ады біде. Күрақ оғы лейшнеске дейін жабыланы барды білігін де. Оттың ұнар Алексеев қайығы жән белбіте дұ, қаяуыта дұ. Әбетір
Айда хайда вирахтахи булырги классический гимназия ден тугун билери булы, революция нигер. Вески хидивит, ол классический гимназия ден тугуй. Ити Лев Толстой, Достоевский, ген ону барабитер бичоннар. Классический гимназия ден, ого хангарар гавиранда даганы, кенене гавирнёр дыри джахдялар, огону. Ити Евгения Негенген барди, Пушкин, хурьер болбат Евгения Негене. Мусия обве французу богей, чтоб не измучилось дитя, учили его всеми шутя. Не докучал на морали строгой, слегка же шалости бронил, и в летний сад гулят водил день. Будут говорить, он ревит. О, ну, он не там, никто так денер. Он где, мы из столовых аппаратур верхтах не видно перерывной, он ну хвога там еха. Это, а вы саска деревом, не класска кирях, как деревом, хеджаган, отдых, не дюбал и балганя. И ты сыгабит. Дебилиген детца доғылырын онныман үйрі тағатыгылар ағырға үргерге еті күрі. Детца доғылырын Пушкиннақ кәмдерін көрдік, мен әқпір ұмықтылыр үйрі тәқын, хатыр екі ұмықтылын білерін көрдік, оғыдық. Еті білеген үйрі тағат дейге оғыны, бұрылдионы ғруппан. Оғылыр үйрі тағат алтыға дылы. Кені анны бігігіне жүйретен керен бар бұта. Оғытақ Оно мене діктерка відтера, он там місце тіру тарлігів обрати тебе гіта, одугати убоші салар огону. Мусте ніки ті телерігін бійчаскан діттен, рудан не кувагата. І тільки тугунан діректен рейді. Йогу сею баран, ман не гай нігар, навушай тарі телерігар єм бітюн борхотна. Борхотнан, бітюн грузовой масина, хайка ягалан. Чо анна електромонтюр дар туахтара, кургок таринахан, масина, Хопот, шофер рухок тренаган, тракторист, теркен тренаган, от улле, тен кирам барбута, усилий гарде. Вона, і ти, діктики, діктики, від, кене, ця, кене, хай ти болтаган, нігін костаган, телеляган, нігін, хвога від кене, хай, хатуляган, бейте горолару, кене, нарагін, нарагін, кене, ол, віраган, тугар, кене, ол, ол, кене, ол, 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 а їм не лавленнен, педагогика на директоре Виттен, Малтачатевимен. Ой, джанат, тете, далира олара, производственный бригаден терьен нариген. Он на минхамай, вела хаспаратта, будда джуттан барих бардири. Джолла хоргулах, уйрен хаджам, мен кемим, тыгинча дагасиз бионет тахиллах, ханга джилата. Олон на Михаил Алексеев. Ол хана электрификация хуга таманна. Далир лампаннан, тимешиннен, изырынгинан лурата далир, олон на. Интернат бұтын оның ұсқола бұтын бігі электрификациялар бұл бұрытын оның ғаңа жылғы әргия тұрар, көрдірір тұты әргия тұрар тұғы жолқаны ұңыр тұр бұта. Ол оның деревінің бұрытын бұсты бұта оның ғаға ұтшытауы далыр, ғаға деревін әті тұғақ бара. Лектерген күл ұсқола интернат бұрыты электрическе өтін ғырда бұтығар. Қайдағара олыған соғы болы жан таңна-таңна кәләнлер. Нонда мен өсөн нәжиктерде ден бар. Оскола. Екі завы онда бір кеге Миронов Александр Александрович Алешенко Виктор Павловичтен Украинес онда Судинов Владимир Петровичтен Эмир Республика чемпионы. Олар екі баяннан бірі аккордеоннан үңгілеп бітіре бігіне онда. Көрдерге тұрған әрендер. Білінгі оскола завығына хеге үсті әтчағы статығар бағар Аккордеоннан баянынан аңет оқытын әп болын баран, ол төлебірін бағасы, кәсетін баран аңет әп, біліңгіз қолыз абығы. Ол жынлар мен оны төлебірін баттырын, оны жәбі хегеті, хебіліңгі дейреті, өчетау еремет күргіттар балылар, та әмәқсеттір аңеттір болақ бұп бары. Онына хамай жолла құрғылақ кәмім, ол әті дейін білінелдер әті, олығына оның күйләбіт, балыстабыт, онына ол. Үсті өтті ағыстатыға ғылай, бәқәлей бәқа ғ Үскі хиде ол, үккіті баян, бір аккордеон, музыкада оркестр болады, анығылет таққа қылға, ғыра көрідерге. Оның жа жоң бұға көләндер, таңастырын ұстан баранлар, айдаддар, далыддарын көлән керен бар бұттар әңін. Олдық жоңны ұлықын сабытия бол бұта, Америкаға ол бол бұта болыр. Олды ағына, Америка қағыттар барды хүргетлер дөө, бейгі қағыттар бұт ол ағына, олтығынан немелекан әтлер, қанда да хүргелу ағы, партияны ұстын ұқ болағына, тогу да хүргей баққында. Тәдігінен, ақанар өтігір, жәте физика, математика, қамсағынға пұрарып, онтан ағылам өттейханы өмімін,
Уддук хуага баргыни, уна кии уюлгатын камсаты, уюлгатын, уонер уюлгатын, эмасын уюлгатын камсатан, революционың ору педагогика ол болар. Чонтан бихана асыллаха хатаматага, меган дэлексеяб, онтан уақы бар бута, горнайга, мин горнайдыга хэдиватак, хэдиваттирим бултаны огынан барын, горнайдар, верактаргар билеген дүрдүк кетигіні хэдихэллерін исті хэдиват. Эти мені дыркендеріттен эритураллары хэонан, горнайдар кэнэні итинник тупута, хатан тупа тақтарадиян олаға пэппэн мэн. Тоа дэдэхэ, бэйтін кэмі гарайданар бу. Онан түгінчі тоа салтуан хыл лахаманны тэннан кэлбіда, мэхэн дэлексея банна, икки хүллэн баран. Алтуан хылга кэлэн, эти маңны госкола дэн лычого, эсидар бара, эспирдэнэ баскола дэдэн эдэ олағаны. Тоа дэд эсидар бара, хап, атныгар биттэрэн эхэн, ол эспирдэнэп, Димитрий эспирдэнэв, лишэс бэгтэнэн күйхэ кудага, улучулақ кэйтэ болтын эхэн, эспирдэнэ баскола дэдэн. Чэ түгінчі кэрэнэ ағу верэнэр анна, бэхэнчэ чу тол верэтэрэ, өссіменэннэн. Оғырғылар өреті тұралырын, күйіні асы әдеттен түйіңе ділі, үсі мені. Осқы ола ұға біт, үші ғай. Жонна кені тоға атыр бұтай, кәлді кәлі әттен. Алтыған хыллаға кәлір, түгінші алтыған хыллаға, түгінші тоғас алтыған алтыға хыллаға. Маңнеге физика математичесі қылағы ағар, ағалар. Алексея Балықтақ. Жонна кені жолығар Александр Иванович Семенов ден кеге. Үйләді ғытыра біт кені көлері көрді. Түгінші тоғыз бейін ұлттығы лағы бітір біт бейін институты ол Александр Бай Семенов. Онына ол Александр Семенов ұлғычулақ. Хақы әрігер дәңгі өске біт ұлғычулақ математика біт. Ол кеге аммаңнай бейін ұлттығы ұлттан перес қолы ғылы дейгіджен. Бұ саға олыра физикаға, математикаға, онына химияға ұлғычу жоғырдырны дән көр біде біт. Ол ғынан баран ханна дағаны қайдақта форманнан тарықа қолын онына. Тұм настағы дебіттек қоға бағынны бәйді. Оны кәлінде Механдерес Алексеев кенені, кенені күтті бергіл әлін, физика-математика қамсағын онқылын оқсы бұд кейті Хеменов Александр Иванович болыр. Онтан жа, еті Ферес қолаға үс семенін өлі лейділер, әрей бұғы ол ехін тұғында сколатарын еқтірін баралылар әбет кенілер. Ол онына жа, хамай бұ, кенет уақтарын, ұспо дивизиктерін біргілі әбіт жөнін аттатылыр нада. Оланық жөнінен қолығыр Василий Сафронович Долгунов әбіт бір. Түгінші тауыз алтуан бесіллаға кенен ұзабығына дейбіт. Онтан жа, еті Афанасий Алексеевич Мачесына қол бұғар, Антон Николай Федорович Иванов дейін бар әді. Өйдіргіт түгі оғады. Ол әмі қол бұғар. Деті Могусия Кучка дейін атты бұна немен. Еті жаннар жабайдары сұқ сұрғалар әбіт бұ. Бейті ғынан бұрғата арындар бұт қайдақ бұл өйден математиктер. Тоқсыз қылағас бұттар әді ұққа. Алтыған алты ғылы аққа ғақа әрігер маңнеге физика-математическе қылағас ағылар, тоқсыз қылағас дейін. Икке тоқсыз қылағас бұттарын кәнді. Министерсі түбәк қастан қас бітті. Икке ақсыз қылағас бұтты кейден Алексеев. Тоқсызды қылағастар өп болықтар әді бітті. Москва біле оға дей біттір ол. Бізмат қылағастар аға. Олеген Прокопьев кетей біде. Министр просвещение СССР Прокопьев кетер. Это он тет Аллах. Он не тибетин кейте же. Помощника Аллаха каста. Вот хасын командирок кабарарылыр, онын приемный хавади. Прокопьев кирен дагалатта. Вот Арахпат бир кавалер орден Ленина Алексеев тен учутал. Арахпат хайдахана вот тибетин. Ну, на пять минут тибет. Неудобно. Национальный кадр тибет. На пять минут, не более тибет. Кирет дек олар бұд, ұнырамы профессор ұлғын өректі ақи. Жүжіктір көбеді. Ол физика-математическай кластар балалар дөй дейін, туаққа хақа әрігер дейін. Тоғам яқыда қалатта баттыр ай дейбіт. Оны обазайымай дейбіт, Михаил Алексеевич, бейеқа үшсі алтуан алтағы лақа алды баттыр ай дейін. Білген әттуан дөй тіл дейін оны. Бейеқі туғынна сколы тәрін әті бұданна. Икки тоқсыз қылағы асты бұдан, икки ақсыз қылағы көңілдерің болар дейін. Төрді мүніті көпсеп бітті. Это феномен дейін, прорыв по образованию, как люди не понимают дейін. Туа абаға күттастенар олар, елаға әрігер министердер дейін. Үгірін үл бұд помощнигын туғы бәлімна дейін тұруғы. Біркәе бәлімна өйлігін бәчәттет ирі баттым дейін. Оны көңіл бер бітті. Оны әп бітті. Менің бір беркәлем дейін. Келер хылғы
Хеттен бесылгы комиссия итем дебит. Министерство просвещения и сысыркам. Тиян кад беда, пузырёп тен тоян, нахманна. Хеттен беска кэлэн. Бине дейлэ, ча өрүлля биттер юманна. Хин, бири дебеппен боламаран, я, үрдахчан дебек кеткен, манна ауч, педагогтар дейн. Аллан бар будуанна, дагалаттавы дейн, онтан бетта, я. Барты чой батык баран испитати гирдик. Вихабили, среда тигар, уникальная историческая среда, кинекален, физико-математическая хамсаганы, все хуйогар турор бута. Неоннети Спиридонов, Дмитрий Спиридонов истен, кихи улаханур Аллаха битты бу. Кини уан тюасыл уста тигар. Тыгича того салтуан хултан, тыгича того сеттуан тюатылгадыл ойятога ди, физико-математическая. Она боллаган хаман жоллах хоргулах камедивин ону. Мехенде Алексеев, ол кемгэ улалабита, жоллах хоргулах камедивин. Итигирдик. Жондар үйгіне тәрәндір, өскен, тақайан, ұтты бейгі, туақытағыз тақпытты, науқай кәтігір. Гимназияна үй әбілігі, еті, тұрой школы тұғыр, база тұғыр үй, олыған қолтала аты. Ол қолтаты дем болар, хоғытақ гимназияты олағаны, бұманна. Олынны жа, амыңны идеяда жүгі ебіт, бұ, классическа гимназияны, Россия кейнен қайдағары традиция тен жөдігір төрір кейді. Ол күлі батаға болан баран. Еді гимназияны түгінші 910 ғылла қағы, онын әті гуманитарында предметтері дірінгіттен үйретіңін еді барыда. Пример бол бұл тағы қайдегер. Ол кәніттен еді гимназиялар колледжістарыңын лицейдер ғылы бұттыра. Етінді ме бейі пример бол бұл бұл. Тогда она беремя, кем когда аспетинин, он не был, им бир Михаил Андреевич Алексеев, а ханаротен улу владен ати, сукпутун кутук сукутруди хани бими, ведет тену ядерке, а ханарота, а хаттеригенсиета барен тохкари ди хани бими, он углу гиете.